Kisa hachal hachal khe mung kisa khe naithok chao do. Borok kisa hachal hachal nai. Tongo na gari. Mo talni 13 October o South Tripura ni Sabroom subdivision ni bisingo kwlaijak, Monu PS ni bisingo bo kwlaijak, Kaladepha amchaini borok Bipin Sardar Parani thwithanai Badal Tripura, tai bini logi Biswajit ari Chiranjit Tripura no ereng ereng rubber sheet khogo hwnwi bongni against o abo kaisa obhijog tubuwi, thana o tubuwi mar khai uanama singcha khai buwi bono adamora khai rwui 14 tarikh khe Badal Tripura ni family ni member rok no nungwi bongni borok no chwng jabin ni rwkha twlangdi hwnwi borok rohorkha. Emon khe bui rohorkha treatment maliya, inhuman. Swarashtra Doptor, khoroksa khoroknwi jotono chwng dus riya. Thanani OC wngthung, thanani SI wngthung, abo amtwi khe asamino bui maya. Karon chwng saimano, khoroksa asami romjak phai phano, bini dusi da, dusi ya da, abo bichar khaijaknai adalot joto. Adalot joto saya ko bichar se wngya ko, bakhe bono dusi hwnwi bukha ba. Obono chwng kwrak khaiwi ler phano Tipra Motha tini Mandai block kwrak khai chwng bono selengkha, ebong je culprit SI soho khoroksa constable tai khoroktham SPO borokno instant punishment ma rwnai, tai Badal Tripura ni family no kaisa sorkarni chakri tai family no financial assistance nangkukmani ma rwnai. Swkang Bangladesh ni Khagrasari district o aro Diginala amchaini khoroksa chini Tiprasa tongkosong tongnai chini Swarno Kumar Tripura no aroni Bangladesh ni samung chaya tangnairok, samung chaya tangnairok borok kuniya kuniya bono bo haino Tiprasa hwnwino guli khai butharkha, abono bo chwng kha kotor bai chwng khorang tisawi tini protibad khaikha, ebong dusino sasti ma rwnai chwng Bangladesh sorkarno bwskango ereng ereng tongnai Tiprasa bwsarokni security norok jahate rashtra songhoni rajyono maniwi security rwnani bebosta khlainani khe chwng tini Mandai hatini bisingtwi Tipra Mothani bisingtwi Bangladesh sorkarno bo chwng mo message rohorna muchungo. Hambai. Chwng tini rally ma khlaima khai thanai je chini Sabrumo, chini Badal Tripura ni wngwi chini takhuk khoroksano police thanao beaini babe je butharmani, direct sao butharmani, amno chwng condemn khlaiwi chwng tini protest rally ma khlaiwi, ore peaceful rally ma khaikha. Kaisa proverb tongo, "Late is better than never." Sal phano, ler phano chwng tini ma khlaikha. Amoni bagwi chwngno logi rwkha chini TTAADC chairman borok sir Jagadish Debbarma, tei chini senior leader Doctor Rangchak Kwthang Debbarma, sub zonal chairman borok gwnang Binoy Debbarma, chini YTF ni GS borok gwnang James Debbarma, haikhe chini Mandai constituency ni joto lukurok kha duma bai nogo tongwi soiliya. Ha jebabe butharkha amo mal matan bo amtwikhe butharya amtwikhe buya. Amoni bisingtwi bo chwngno jebabe chwngno thwngwi tongo. Amo itihas ekargwi naikhe salsa salnwiya. Homdino homdi se kwlai tongo. Sal se poroya hwnwi mano. Omo hai khe chwng je butharjak tongmani soisukliya, tei bwswk soisinai chwng. Amoni bagwi chwng omo peaceful rally ma khaikhe, kunu protest khaiya, kunu khaiya. Phiya jara dusi wngnai, o dusi rokno irum kwrak saja ma rinai, jemon bobishoto kunu omtwi ghotna khaina swkang, omtwi mal mata butharma hai khe je tabuk butharwi tongmani, amo rokha khaina thangkhe bongno phasi se ma rinai. Phasi rwkhai se Tripura o kaisa swijaknai, omtwi muisurok phasi rwjakmani yagulo kisano yak koronai. 100 bar ma uansuknai, wngya khe chwng omtwi khe mang salo to bwswk chwng komorwi tong. Omoni bisingo chini onek lama twi chwng komorwi tongo. Tabuk phatar hani joto sob drugs Tripura o phai mano, kunu romjak hwnwi khwnaya. Phiya Chini borok jebhabe drugs chawi chini generation rok, chini je chwrai rok class 6 theke 7, 8, 9, 10, 11 college upor ni poito se tabuk drugs chawi chini borok bo yango komwi tongo, mane helingwi tongo. Lamon jaga se omtike butharjagwi tongo, khe chwng tei bwswk soi sinai ba. Aboni bagwi chwng omono totally chwng ekbare kwrak kok bai condemn khaio. Bobishoto omo hai tangthun, amo chini naharmung, ani yagulo jora rwnai chini sir Jagadish no bo kisa bo kok narwknai.